Yuk, ini bisi tilingnya nih. Wow, kita kumpulkan ya. Wih, sisi dosong 3 nih. Wow. Juga bisi saya ya, mudah-mudahan berikan manfaat. Macan. Wih, sarapan indah. Bos. Kesannya keras semua gitu kan. Nah, yang kedua bahannya Sisi dosong satunya. Wow, gerbang eksekutif jadul. Ini bisa antika nih, mantap. Ada gerbong ekonomi juga. Dan ini bis P Haryantonya keren.